басты арманым, бүкіл қазақ даласындағы балалардың мәдениетті, білімді, өнерлі болса екен деп армандаймын. Я Алла, осы күнге жеткізе көр. Бір Құдайға сыйынып, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Істің болар қайыры, бастасаңыз аллалап, қараңғыны қармалап, кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Еліміздің ертеңін жастар қалайтынына сеніп, оларға білім беріп, хат тануды мақсат тұтқан қазақ даласының дала қоңырауы Ыбырай Алтынсариннің туғанына 180 жыл толуына орай Қостанай педагогикалық колледжінің кітапхана ұжымы колледж студенттері арасында ұлт мақтанышы атты ағартушы педагогтың өлеңдерін жатқа оқу челленджін бастайды. Ыбырай Алтынсарин, кел балалар оқылық. Бір Құдайға сеніп, кел балалар оқылық. Оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Істің болар қайыры, бастасаңыз алдалап. Оқымаған жүреді, қараңғыны қармалап. Кел балалар оқылық. Оқығанды көңілге ықыласпен тоқылық. Оқысаңыз балалар шамнан шырақ жағылар. Тілегенін алдынан іздемей-ақ табылар. Алваталшын У-12 тобы. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Мал дәулеттің байлығы бір жұтасан жоқ болар. Оқымыстың байлығы күннен күнге көп болар. Еш жұтамақ жоқ болар. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Сыйса көйлек үстінде тоқу менен табылған, сауысқанның тамағы шоқу менен табылған. Өнер білім бәрі де оқу менен табылған. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Сабырова Жансая, М11 тобы. Ыбырай Алтынсарин, өнер білім бар жұрттар. Өнер білім бар жұрттар, тастан сарай салғызған. Айшылығы алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша, жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құрарбаны мың шақырым жерлерге, күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты, от пен суға түсірді, отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай, білгендерге осылар бәрі дағы анықтай, білмегенге танықтай. Бізде бекер жатпалық, осыларға таныспай, ат өнері білінбес бәгеге түсіп жарыспай. Желкілдеп шыққан көкшөпте, жасөспірім достарым, қатарын кетті ауызқай, ұмтылыңыз қалыспай. Біз надан боп өсірдік ектегі сақалды, өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ сіз барсыз үміт еткен достарым, сіздерге бердім батамды. Өзен, тулардан өзен ағар сырқыраған, айнада сөйлеп беріп жарқыраған, жел соқса, ыстық соқса бір қалыпты, аралап тау мен тасты арқыраған, көңілің суын іштен ашылады, денеден бар дертін қашырады, өксіген отта жанып жануарлар, өзеннен рақаттау басылады, қынарда тілсіз тұрған тұрғайларда, шуылдап желмен бірге бас сұрады, 10,000 мал айда өзен лай қалмайды, тасты су бармаған сай қалмайды. Тасыған өзен судың қуатымен көкке шығып шөп бітпеген жай қалмайды. Ел қысап күн көреді жанабында. Дам болар ауан-ауан балғанында. Тас-таста алтын тасқа санамаққа. Сонда да аққан өзен қалыпында. Құдіреті Құдайымның көресің бе? Нені жүз тоқтар өзен денесінде? Арыстан демалуға суға кірсе, балықтар шымжып ойнар терісінде. Осипова Мөлдір, Т21 тобы. Ыбырай Алтынсарин, ананың сүйуі. Кім сендерді балалар сүйетұғын, қуанышыңа қуанып, қайғыңа күйетұғын, түн ұйқысын төрт біліп кірікпек қақпай шешең байғыз дамылсыз жүретұғын. Кім сендерді балалар тербететін,
еркелетіп, ойнатып, сергітетін, жалқау болсаң, балалар жаман болсаң, қамқоранан көз жасын көлдететін, кім сендерді сағынар шетке кетсең, ғылым іздеп тез қайтпай көпке кетсең, ұмытпа, еңкемінде жылдыз сайын, хат жазып тұр, төбесі көкке жетсін. Кім сағынар сендерді келгеніше, құлымдарының көзімен көргеніше, сендер қайтып келгенде адам болып, еш арманым болмас дере өлергенше. Мен Т-21 студенті Абдурахманова Мадина. Абырай Алтынсарин бұл кім? Бала деп, түнде шашып ойынған, түн ұйқысын төрт бөліп, түнде бесік таянған, айылы қолда талпытқан, қаймақты сүтте қалқытқан, суық болса жүргетіп, қорғасын оқтай балқытқан, айналасына ас қойып, айдынды көлде шалқытқан, қолын қатты тигізбей, кірлі көлі кигізбей, иісін жұпаран қытқан. Мен Жүнебекова Айнаш, Қостанай педагогикалық колледжінің Т-21 тобының студентімін. Абырай Алтынсарин жас. Сәуірде көтерілер рахмет туы. Көрінер көш жүзінде қаз бен қуы. Көктен жаңбыр таулардан сулар жүріп, жайлар жер жүзіне қардың суы. Ұшпақтың бір сәулесі жерге түсіп, өсірер жерден шөпті нұрдың буы. Жақындар құдайымның көктен күні, тең болар жарықпенен күн мен түні. Аспаннан рахым меннен күн төнгенде, қуанып қабырлайды ыныс жыны. Ұйқыдан көзін ашқан жас балаша, жайқалып шыға келер жердің гүлі. Әй достарым, Абырай Алтынсарин. Әй достарым, жігіттерім, болмасқа болушы болма. Қолынан келсе қыл қайыр, кісіден алушы болма. Жақсының жүзі жәндетті, бір көруге қаны бетті. Жаманның ісі міндетті, зар берсе алушы болма. Жоғары қарап оғатпа, өзінің түсер қасына. Ақылсыз жанды досым деп, басынды қосып сыр айтпа. Күндердің бір күнінде ол жаман айқақ болар басына. Өз күшінді сынаспай, балуандармен күреспе. Тан боларсың әлемге, сөз боларсың көлемге. Ақылсыз достан ақылды дұшпан артық. Сырты майда ішіған, ел ішінде жа жора. Достарынан бір сақтанғанда мың сақтан.